Chapitre 1. Les fleurs de la mémoire. L'odeur des lys blancs lui vrillait l'estomac, un parfum entêtant de cimetière et de pureté affectée. Et Lara se tenait raide dans sa robe de cour, un carcan de soie et de perles. Ses doigts serraient si fort la médaille de cuivre cachée dans sa paume que le faucon familial lui imprimait sa marque dans la chair. Autour d'elle, la grande salle des festins étincelait d'une fausse gaieté. La lumière des lustres de cristal se brisait en éclats agressifs sur les armures des gardes, trop vives, trop crues. Partout, des fleurs blanches, lys, roses, gardénias, couronnaient les colonnes de marbre telles des offrandes funéraires. Un enterrement, oui, mais sans corps à pleurer. Son regard balayait les 20 jeunes hommes et femmes alignés devant le trône de nacre, les offrandes volontaires. Leurs sourires étaient des masques de cire, trop parfaits, trop identiques. Leurs yeux, d'un éclat vitreux, semblaient huilés par une sérénité d'emprunt. Les couronnes de fleurs blanches posées sur leurs têtes se fanaient à vue d'œil, les pétales se recroquevillant comme brûlés par un feu invisible. L'encens d'ambre gris, qui brûlait dans les brûle-parfums dorés, ne parvenait pas à couvrir cette autre odeur, plus discrète et infiniment plus vile, un doucereux relent de chair confite, de vie suspendue dans le sucre et le formol. Kellen, le nom cognait dans son crâne, sourd et obstiné. Son frère avait été l'un d'eux, 6 mois plus tôt. Il avait souri, lui aussi, ce même sourire de pantin. Soudain, l'air changea. L'odeur sucrée des lys se mua, se transformant en un parfum plus frais, plus mélancolique. Des larmes de lune. La salle de festin vacilla, estompée par la chaleur humide des serres de leur domaine. Elle le revit, adolescent, lui tendant la fleur bleue aux pétales nacrés, qui irradiait d'une faible lueur dans la pénombre. Certaines beautés ne survivent qu'à l'ombre, et Lara, avait-il chuchoté, et son sourire était teinté d'une tristesse qu'elle n'avait comprise que trop tard. La promesse qu'elle lui avait faite ce jour-là lui brûla les lèvres, un serment de cendre. Je te protégerai toujours. Le retour à la réalité fut un choc brutal. L'encens lui piqua les narines, plus âcre. Le sourire figé d'une jeune offrande lui rappela avec la violence sourde d'un gourdin que sa promesse était morte, réduite en poussière. Sa main se referma sur la médaille au point que le métal menaça de déchirer sa peau. Alors qu'elle s'éclipsait, fuyant l'hypocrite cérémonie, son cœur battait une chamade désordonnée. Les rires étouffés, les chuchotements complices, les regards trop brillants des courtisans lui soulevaient le cœur. Cette harmonie était un mensonge, une chape de plomb doré. Dans les couloirs désertés derrière la salle du trône, l'atmosphère changea encore. L'encens céda la place à une senteur plus discrète, plus insidieuse, celle du linge propre et du savon fort, masquant à peine un relent de chair morte, de fluide préservateur. Un servant passa, pressé, les bras chargés de tuniques de soie immaculée, les vêtements que les offrandes avaient portés avant de disparaître pour la gloire. Et Lara retint son souffle. Les étoffes étaient parfaites, mais une tache à peine visible, un résidu cireux et jaunâtre, maculait le col de l'une d'elles, comme une sueur de cadavre. Elle suivit l'homme du regard, ses sens aiguisés par des mois de traque muette. Il disparut par une porte dérobée, dissimulée dans la boiserie. Elle s'approcha, posant sa paume sur le bois lisse. De l'autre côté, des voix étouffées, chargées d'une peur palpable. L'usé mendie encore, le dernier tribut n'a pas suffi. Sa chair se délite. Chut! Imbécile, tu veux finir comme eux?
ta peau ajoutée à la sienne? L'user, l'écorcher, le monstre, le cœur d'Elara battit plus fort, non de peur, mais d'une rage froide et tenace, une rage qui avait remplacé le chagrin, une braise qu'elle attisait chaque nuit. Plus tard, dans le silence de sa chambre, la fureur se mua en action méthodique, froide et déterminée. Elle avait échangé sa robe de cour contre des vêtements sombres et pratiques, souples et silencieux. Sur la table de chêne, ses outils étaient alignés avec une précision morbide. Des lames courtes et effilées, trempées dans un venin qui causait une douleur pure, sans paralysie, des fioles de potions aux reflets d'huile, contenant des agonies liquides, un parchemin partiellement brûlé, arborant le symbole de sa maison, un faucon stylisé, dont une aile était déchirée comme arrachée. Elle déroula un diagramme du corps humain, les points de souffrance maximale soigneusement annotés de sa fine écriture. Elle ne voulait pas tuer rapidement. Elle voulait que l'écorché sente chaque instant de la mort de Kellen, qu'il expire dans un océan de douleur proportionnel à son crime. Sa main trembla légèrement alors qu'elle prenait la médaille, celle que Kellen lui avait offerte. Au centre, une petite larme de lune était sertie, terne et grise. Elle tira la dague à sa ceinture et sans la moindre hésitation, se trancha la paume. Le sang, rouge vif et chaud, goutta sur le bois sombre de la table. Elle traça un cercle autour de la médaille, murmurant les mots gutturaux que sa nourrice, une femme aux connaissances troubles et aux yeux trop anciens, lui avait appris dans le secret de la crèche. Le cercle s'embrasa d'une lueur spectrale, verdâtre et malsaine. La médaille vibra, et la petite fleur bleue au centre irradia soudain d'une lumière froide et perçante, comme un phare dans le brouillard doré du mensonge universel. L'air devint lourd, chargé d'ozone et de chagrin concentré. Elara leva les yeux, son visage d'albâtre déterminé éclairé par cette lueur fantomatique. Quelque part, dans les ténèbres putrides de la ville, le monstre qui avait dévoré son frère allait apprendre la saveur de la vengeance. La pièce était silencieuse, mais le sang sur la table et la lueur froide dans ses yeux racontaient une histoire bien plus sombre que n'importe quel chant de deuil. La chasse était ouverte.